Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Курдиатджын сывӕллӕтты хъомылгӕнӕн центрӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд, йӕ дуӕрттӕ байтындзӕн иннӕ аз. Цӕуыл ма ӕрдзырдтой проектон офисы ӕмбырды? Зети, сӕкӕр ӕмӕ ӕндӕр хойрӕгтӕн хъуамӕ уа бӕлвырд аргъ. Базарадон центртӕн амындзинӕдтӕ радтой, фӕцӕрынӕн фыццаджыдӕр цы хойрӕгтӕ хъӕуы, уыдон ӕргътӕ фӕкъаддӕр кӕнын. Фатер райсымӕ дын дзы бацӕрыны фадат ма уыд. Джыккайты Шамилы номыл уынджы арӕзтадон куыстытӕ фесты ивгъуыд аз декабры. Уый хыгъд хӕдзӕртты хицӕуттӕ сӕ цӕрӕнуӕттӕ нӕма федтой. Цавӕр аххосӕгты тыххӕй, уый радзурдзыстӕм. Курдиатджын сывӕллӕтты райрӕзты фидӕны центры бындур республикӕйы ныридӕгӕн ӕвӕрд ӕрцыд. Байгом уыдзӕн 2025 азы. Ныр та уал ӕргом аздахын хъӕуы специалисттӕ бацӕттӕ кӕныны фарстамӕ. Ӕмбӕлгӕ хӕс сӕвӕрдта Битарты Вячеслав бӕрнон ведомствотӕн. Проектон офисы ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕ республикӕйы куыд ӕххӕстгонд цӕуы, ууыл. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Арӕзтадон компани СТК фӕндзай фарасты бындурыл снысан кӕндзысты Хӕххон-металлургон институты арӕзтадон факультеты кафедрӕ. Уымӕй ма ныхас ӕрмӕст рӕстӕгмӕйы цыбыр практикӕйыл нӕ цӕуы. Кафедрӕ кусдзӕн горӕты арӕзтадон объектты. Ахуырты кӕцыдӕр хай цӕудзӕн арӕзтадон фӕзтыл. Нӕ бӕстӕйы арӕзтадон компанитӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмгуыст бирӕ рӕтты кӕнынц. Республикӕйы ахӕм хуызы ахуыр сфидар кӕндзысты фыццаг хатт. Архайд цӕудзӕн дыууӕ къабазмӕ гӕсгӕ. Кафедра она будет работать по нескольким направлениям. Основное направление это бесспорно как бы открытие кафедры на территории строящегося объекта. И второе направление, по которому СТК-59 будет взаимодействовать с СК ГМИ, это организация архитектурного конкурса для студентов СК ГМИ. Проект аразджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй республикӕйы фӕстаг азты йӕ къӕхтыл слӕууынмӕ хъавы арӕзтады ног ӕмвӕзад. Уымӕн та хъӕуы ног кадртӕ, се хсӕн специалисттӕ, проектаразджытӕ ӕмӕ архитектортӕ. Проекты фӕндаггон картӕ цӕттӕ у. Битарты Вячеслав бабар кодта, цӕмӕй йыл бӕстон бакусой. Йӕ сӕйрагдӕр хъуыды уыд куыстуӕттӕ разӕнгард кӕнын уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ ӕмгуыстадмӕ. Мы помним советские времена, когда строительная отрасль республики гремела. И вообще профессия строителя была одной из приоритетных профессий. Но случилось так, что, к сожалению, 90-е годы, может из-за того, что мало строили или почему-то, но практически отрасль развалилась. Вместе с отраслью, конечно, развалилась и подготовка кадров. И сейчас вот эта совместная работа, я думаю, что позволит возродить нашу строительную отрасль, а без кадров, которые решают все, конечно, это невозможно. И вот такие занятия на предприятии, я думаю, что позволят сразу же определиться молодым людям. Ӕмбырды ма радзырдта гастрономические сезоны, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон проекты бындурӕвӕрӕг Мӕрзойты Наталья. Уый бирӕ рӕстӕг цӕры Францийы ӕмӕ ныр дыууӕ азы дӕргъы ныхас кӕны Францийы фысымуӕттӕ ӕмӕ рестораны бизнесы хуыздӕр скъолатимӕ, Мӕскуыйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетимӕ. Сӕйрагдӕр нысан у отельтӕ ӕмӕ рестораны бизнесы факультет снысан кӕнын. Цель заключается в том, что теоретическая база, как правило, у нас бывает очень сильная и подготовка у кадров достаточно высокая. А то, что предлагает этот вуз, это именно практическая часть, чтобы отель, чтобы выпускник, во-первых, мог по выпуску, по, уже по окончании вуза открыть даже свой бизнес, ресторан или маленький отель, а также выйти и работать менеджером высшего звена в любых отелях и в любых ресторанах. Беря во внимание, что сейчас в республике направление по туризму и по приему гостей будет принимать еще большие обороты, и в связи с тем, что сейчас мы переживаем в мире, что сама страна, внутренний туризм развивается огромными темпами, ну вот эта необходимость, она как бы звучит в республике. Ӕртӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны дӕр ӕмгуыстадмӕ цӕттӕ сты. Ныртӕккӕ кӕрӕдзийы хсӕн дих кӕнынц ахуырадон пълантӕ. Проекты фӕлгӕты республикӕмӕ фӕнд кӕнынц Францийӕ ахуыргӕнджытӕ ӕрхонын. Уыдон амондзысты практикон ахуыртӕ. Битарты Вячеслав бабар кодта ацы проектмӕ республикӕйы хицауад туризмы комитеты ӕргом раздахын. Хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Ӕмбырды ма хатдзӕгтӕ скодтой ахуырады къабазы проекты райрӕзтӕн. Ныридӕгӕн уал бындур сӕвӕрдтой курдиатджын сывӕллӕтты центры куыстӕн. Хъуамӕ срӕвдз уа 2000 дыккӕгӕм азмӕ. Сӕргълӕууӕг ма бабар кодта, цӕмӕй уыцы иу рӕстӕг центрӕн кадртӕ дӕр цӕттӕ кӕной. Я считаю, что вам надо сделать отдельную дорожную карту по подготовке кадров. Начиная от отбора персонала и подготовкой их для начала работы этого центра. Чтобы они пришли уже туда профессиональными, определившимися специалистами. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды байхъуыстой раззагдӕр проекты райрӕзты хатдзӕгтӕм. Сӕ иу мӕгуырдзинадимӕ тохы проект ӕххӕстӕй кӕнынц ацы азы райдианӕй. Программӕйы бацархайӕн ис ӕртӕ къабазмӕ гӕсгӕ. Амалхъомдзинад, хи хӕдзарады райрӕзт ӕмӕ куыст ссарынӕн ӕххуыс. Абоны онг уал бафыстой 678 социалон контракты. Раззагдӕрты хсӕн сты Дыгур, Ӕрӕф, Ӕрыдон ӕмӕ Алагиры районтӕ. Битарты Вячеслав бабар кодта проекты райрӕзтмӕ лӕмбынӕг цӕст дарын. Ӕрдзырдтой экономикон зонӕтӕ снысан кӕныныл дӕр. Ӕрӕфы районы арӕзтадон куысты уыдонӕй сфидар кодтой цыппар. Ныртӕккӕ сын ӕвзарынц зӕххы хӕйттӕ. Сӕргълӕууӕг районтӕм бабар кодта ацы зонӕты резиденттӕн зӕххыты инвентаризаци скӕнын. Амалхъом адӕмӕй иу дӕр хъуамӕ зӕххытӕй цух ма баййафа. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Премьер Тускъаты Таймураз фембӕлд хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазыбегимӕ. Ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны агропромышленнон комплексы фарстатӕ ӕмӕ къабазы райрӕзтыл 2025 азы. Премьер стыр аргъ скодта ведомствойы куыстӕн ӕмӕ фӕнысан кодта хъӕууонхӕдзарадон продукци зынгӕ кӕй фӕфылдӕр, уый. Къабазы райрӕзтмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы регионты хсӕн ахсы ӕвдӕм бынат. Фӕфылдӕр сты агропромышленнон комплексмӕ инвестицитӕ. Уазиты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ведомство ӕххӕст кӕны дыууӕ паддзахадон программӕйы. Хъӕуты райрӕзты программӕйы руаджы 2002 азы цӕрӕнуӕтты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн социалон фиддонтӕ райстой 36 адӕймаджы. Программӕйы хӕстӕ иу у хъӕуты инженерон ӕмӕ инфраструктурон ифтонгад. 2017 азӕй 2002 азмӕ бантыст республикӕйы ӕхсӕз хъӕуы саразын дондзӕуӕн системӕты 100 километрӕй фылдӕр. Хъӕууон хӕдзарады рӕзты бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕлдӕр цӕмӕй ма кӕной, уымӕн дихгонд ӕрцӕудзысты гранттӕ ӕмӕ субсидитӕ. Рахай сӕ кӕндзысты Уӕрӕсейы хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй. Фембӕлды ма фӕбӕрӕг кодтой ӕхсыры куысты рӕзт дӕр. Къабаз къуылымпытимӕ ӕмбӕлы арӕх паддзахадӕй ӕххуыс цы хуызы райсӕн ис, кооперацийыл куыд бакусӕн ис, уый фермӕтӕ кӕй нӕ зонынц, уый аххосӕй. Фарста хуыздӕрырдӕм раивынӕн 2025 азы сараздзысты ахуырадон семинартӕ. Ивгъуыд азы декабры нӕ бӕстӕйы хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ промышленносты министрадтӕ бадзырдтӕ бафыстой егъау базарадон центртӕ ӕмӕ хойрӕгтӕ уадзыны куыстуӕттимӕ. Сӕйраг нысан – фӕцӕрынӕн фыццаджыдӕр цы хойрӕгтӕ хъӕуы, уыдон ӕргътӕ фӕкъаддӕр кӕнын. Хыгъдмӕ бахастой зети ӕмӕ сӕкӕр. Базарадон центртӕй бадзырд чи бафыста, уыдон хъуамӕ зетийы литр уӕй кӕной 110 сомӕй, сӕкӕры кило та 46 сомӕй. Республикӕйы базарадон центрты разамонджытӕм арвыстой фыстӕджытӕ, цӕмӕй бадзырд бафыссой. Уый тыххӕй сӕрмагонд хъусынгӕнинаг фӕзынд республикӕйы экономикон райрӕзты министрады официалон сайты ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты. Чысыл дуканитимӕ ацы фарстайыл бакусдзысты бынӕттон хиуынаффӕйады разамонджытӕ. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны бадзырд бафыстой стай организацийы. В связи с тем, что многие производители подняли цены, возникают определенные трудности у наших сетевых магазинов. На сегодняшний день министерством разрабатываются, выходим на контакт с заводами-производителями. И в ближайшем будущем Я думаю, нам удастся достичь каких-то соглашений по минимальным отпускным ценам. Эти списки заводов-производителей Российской Федерации будут доведены до всех торговых точек. Куысты ныллӕууын, зӕхх кӕнӕ фосы куыст кӕнын райдайын, амалхъомады хи бафӕлварын. Ахӕм хуызы ӕххуыс Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн бакӕнӕн ис мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕйы руаджы. Бацархайыны фӕнд чи скӕны, уыимӕ бафыссынц социалон контракт. Рахизфарсы районы программӕйы фӕлгӕты куыст ссардтой 35 адӕймаджы. Сӕ мыздӕй уӕлдай ма цыппар мӕй дӕргъы исдзысты паддзахадон фиддонтӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Бабочиты Алик хӕдбар хъахъхъӕнӕн куыстуатӕн разамынд дӕтты 12 азӕй фылдӕр. Ног кусджытӕ йӕ куы фӕхъӕуы, уӕд арӕх спайда кӕны куыстдӕттыны центры лӕггӕдтӕй. Куыд загъта, афтӕмӕй разы у ахӕм ӕмгуыстадӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ йын ӕрбарвитынц бӕзгӕ кусджыты. Ӕрӕджы дӕр та йӕ куыстуат цы объекттӕ хъахъхъӕны, уыдонӕй иумӕ хъуыди ног кусӕг. Куыстдӕттыны центр ӕм ацы хатт ӕрбарвыста мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы архайӕджы. Ӕхсызгон ын у, ахӕм хъӕугӕ хъуыддаджы пайдайӕн бакусыны фадатӕй кӕй фӕци, уый. Нӕ бон цас уа, уымӕн адӕмӕн дӕр нӕ бон куыд уа фӕкӕсын. Ис нӕм ахӕм фӕндтӕ, мӕхер мӕнӕ кӕй райстам куыстмӕ, уый абоны бон у нын фыццаг, фӕлӕ Хуыцауы фӕндӕй уыдзӕн ма нын ахӕмтӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ архайӕм, кусӕм, фылдӕр ма та искӕй та ногӕй райсдзыстӕм, цӕмӕй куса ам нӕ районмӕ иу гыццыл фӕкӕсӕм уыцы ӕгъдауы мидӕг, уымӕн ӕмӕ куыст нӕй ӕртӕккӕ, уый у ӕртӕккӕ сӕрниз хицауадӕн дӕр. Архайӕм, нӕ бон цы уа, уый бакӕндзыстӕм. Мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы фӕлгӕты куыст ссарынӕн бацӕуын хъӕуы районы куыстдӕттыны центрмӕ. Уым специалисттӕ ӕрбацӕуӕгӕн радзурынц программӕйы ӕууӕлты тыххӕй ӕмӕ дзы куыд бацархайгӕ у, уый. Курдиат ныууадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы дӕр. Ныртӕккӕ центр йӕ куыст фылдӕр кӕны онлайн хуызы. Сӕйрагдӕр нӕ куыст аразӕм, фӕкӕсынмӕ уыцы адӕммӕ, мӕгуыр чи цӕрынц, уыдон, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, уыдон, бирӕ азты сӕ бон куыст ссарын кӕмӕн нӕу. Царды мидӕг мӕнӕ пенсимӕ бирӕ рӕстӕг кӕй нал хъӕуы, уыдонӕн зын у куыст ссарын. Стӕй ӕрыгон адӕм мӕнӕ институттӕ фесты мӕ сӕ кусынмӕ нӕ исынц, стӕй сӕ бон рагӕй куыст ссарын кӕмӕн нӕу, уыдон. Рахизфарсы районы куыстдӕттыны центр мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы фӕлгӕты ацы аз куыст ссардта 35 адӕймагӕн. Уыдон сты инженер, посты хайады хицау, дзулфыцӕг, хъахъхъӕнӕг ӕмӕ ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ. Хатгай адӕймагӕн зын у ног куысты, мызд дӕр фыццаг бирӕ нӕ вӕййы. Уый тыххӕй программӕйы архайджытӕн цыппар мӕйы дӕргъы паддзахад уӕлӕмхӕстӕй фиддзӕн 10 596 сомы. Уый у цӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрц. Афтӕмӕй ма мыздӕй уӕлдай исынц уыцы фӕрӕзтӕ дӕр. Дзадзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Джыккайты Шамилы номыл уынджы ӕхсӕзӕм хӕдзары цӕрджытӕ ног фатерты амондджын хицӕуттӕ баисты, фӕлӕ иу бон дӕр сӕ ног цӕрӕн бынӕтты нӕ арвыстой, кӕд ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ ивгъуыд азы декабры фесты, уӕддӕр. Нӕ горӕты администраци цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ хӕдзары дуӕрттӕ гом кӕнынмӕ нӕ тагъд кӕны. Цӕуыннӕ, уый та базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм цӕрӕн хӕдзӕртты комплекс Джыккайты Шамилы номыл уынджы ӕхсӕзӕм хӕдзары фыццӕгӕм корпус. Ацы фондзуӕладзыгон хӕдзары арӕзтадон куыстытӕ фесты фарон декабры. Бирӕуӕладзыгон хӕдзары ис 96 фатеры. Сӕ фылдӕр хайӕн ис амондджын хицӕуттӕ дӕр. Фӕлӕ сыл хъыгагӕн сӕ фатерты иу бон дӕр нырма не сбон ис. Я являюсь дольщиком. Ӕз ацы арӕзтадмӕ ме ххуысы хай бахастон. Ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзары ӕрцӕрыны фадат нын хъуамӕ фарон аз фӕзындаид, фӕлӕ хъуыддаг йӕ мидбынатӕй не змӕлы. Ӕз ӕмӕ мӕ сыхӕгтӕн нӕ бон нӕу нӕ фатерты ӕрцӕрын. Мӕрзаты Марик фарон ацы фатертӕй иу райста ипотекӕйы, фӕлӕ дзы ӕрцӕрын нырма йӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ афойнадыл конд не рцыдысты. Ныридӕгӕн уал Марик ӕрвылмӕй фиды ипотекӕйы фиддон, цӕргӕ та кӕны йӕ ныййарджытимӕ. Ахӕм уавӕры ӕрмӕст ацы лӕппу нӕй. Бирӕты бахъуыд фатер хаццоны райсын ӕмӕ ис хӕдзарӕй къуындӕджыты цӕрын. Многие из наших соседей. Нӕ сыхӕгтӕй бирӕты бахъуыд фатер хаццоны райсын, уымӕй уӕлдай ма фидынц ипотекон фиддон дӕр. Сӕ бон нӕу мадӕлты капиталӕй дӕр спайда кӕнын ӕмӕ сӕ фатертӕ сцалцӕг кӕнын. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ис ахӕмтӕ ӕмӕ фатер хаццоны чи райста, раст зӕгъгӕ уӕлдай нӕу, чи кӕм цӕры, уый, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕ цӕрӕнбынат хъуамӕ хи уа. Ӕртӕ мӕйӕ фылдӕр нӕ горӕты администраци ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзары ӕрцӕрыны бар нӕ дӕтты. Ведомствойы пресс-службӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй хӕдзары арӕзтадӕн дзуапп чи дӕтты, уый аххосӕй райдианӕй хӕлд ӕрцыд хӕдзары арӕзтадон проект. Хӕдзары алыварс зӕххы хӕйттӕ ныддихтӕ кодтой, иумӕйаг пайдагӕнӕн зӕххыты фӕзуӕттӕ фӕкъаддӕр кодтой, фӕкъаннӕг сты къахвӕндӕгтӕ, хӕдтулгӕтӕ ӕвӕрыны бынат скодтой навес. Также была изменена этажность. Ивд ӕрцыд хӕдзары уӕладзгуыты бӕрц. Ацы ивддзинӕдтӕ кӕй ӕрцӕудзысты, уый тыххӕй арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы управленийӕн нӕ фехъусын кодтой. Дарддӕр, хӕдзӕртты алывӕрсты сарӕзтой проектмӕ хаст чи не рцыд, ахӕм гӕрӕнтӕ. Уыдон дзы хъуамӕ ма уыдаиккой. Кӕд уӕ цӕст ӕрдардтат, уӕд ацы микрорайоны иунӕг бирӕуӕладзыгон хӕдзары алыварс дӕр гӕрӕн нӕй. Хӕдзар аразӕг уый зыдта, цалдӕр хатты йын уыд загъд. Ивддзинӕдтӕ хаст не рцыд. Зӕгъгӕ дзы исты ивын бахъуыд, уӕд ӕй хъуамӕ ӕнӕмӕнг фехъусын кодтаид управленийы, уым та хъуамӕ бар радтаиккой. Хӕдзары арӕзтадӕн дзуапдӕттӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй проектмӕ ивддзинӕдтӕ нӕ бахаста. Райдианы цы арӕзтадон проект фидаргонд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ цыдысты куыстытӕ. Афтӕмӕй быру дӕр, алыварс цы зӕххы хай ис, хӕдзары цал уӕладзыджы ис, уыдон ӕппӕт дӕр арӕзтой проектмӕ гӕсгӕ. Второй вопрос – это ограждение территории. Дыккаг фарст хӕдзары алыварс гӕрӕн. Уый арӕзт ӕрцыд проектмӕ гӕсгӕ. Администрацийӕ ныффидар кодта, ацыд ӕмбӕлгӕ экспертизӕтӕ. Администраци арӕзтадон куыстӕн радта бар, фӕлӕ йӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ фехалын кодтой. Судмӕ бахъаст кодтой ӕртӕ хатты, фӕлӕ тӕрхондон семӕ не сразы. Нӕ горӕты администраци арӕзтадӕн дзуапдӕттӕгӕй домы уагхӕлдтытӕ аиуварс кӕнын, судмӕ дӕр ма йӕ радта. Фӕлӕ тӕрхондоны сӕ хъастмӕ йӕ хъус не рдардтой, аххосджыныл дӕр ӕй нӕ банымадтой. 1 марта Фыццӕгӕм мартъийы нӕ республикӕйы прокуратурӕмӕ ныффыстам фыстӕг. Хъаст кодтам, нӕ горӕты администраци ацы аз бирӕуӕладзыгон хӕдзары афойнадыл ӕрцӕрыны фадӕттӕ кӕй нӕ сарӕзта, уый тыххӕй. Мартъийы нын фехъусын кодтой, хъуыддагмӕ ирыстойнаг прокуратурӕ кӕй ӕркӕсдзӕн, уый. Ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Цалынмӕ уал тӕрхондоны ацы хъуыддаг ӕвзарынц, уӕдмӕ хӕдзары фидӕны цӕрджытӕ хаццоны ист къуындӕг фатерты цӕрдзысты. Ӕвӕццӕгӕн сын сӕ тыхст уавӕр сӕ ныфсыл ныфс ӕфтауы. Ныр та сфӕнд кодтой нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин ӕмӕ Уӕрӕсейы президенты цур ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайкамӕ ныффыссын. Гӕззаты Зӕринӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕртты. Ӕхсӕнадон палатӕйы уыд регионалон цӕстдарӕн къамисы ног къорды ӕмбырд. Ахст адӕмы уавӕрмӕ ӕркасты раздӕры къамисӕн йӕ куысты мгъуыд фӕци ӕмӕ уый фӕдыл республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕ сбӕлвырд кодта ног кандидатты хыгъд. Раздӕры командӕйы куыстымӕ фӕлтӕрдзинадӕй пайдагӕнгӕйӕ ног къамисы архайдзӕн ӕфсӕддон службӕ чи ацыд, ахӕм булкъон Гецаты Валерий ӕмӕ университеты паддзахадон барады кафедрӕйы доцент Баситы Марат. Уыимӕ къамисы куыст араздзысты аргъуанты минӕвӕрттӕ, юристтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмбырды къамисы уӕнгтӕ равзӕрстой ног сӕрдары ӕмӕ ӕхсӕнадон секретары. Сфидар кодтой сӕ куысты фӕткӕвӕрд ӕмӕ фидӕнмӕ пълӕнттӕ. Мы будем особое внимание обращать на вероятность Не ргом нӕ фӕнды аздахын ахст адӕмӕн куыст дӕттыны фадӕттӕм. Уыимӕ ма сӕ цы уавӕры дарынц ӕмӕ сын медицинон лӕггӕдтӕ цы хуызы кӕнынц, уымӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсдзыстӕм. Ӕхсӕнадон палатӕимӕ барадхъахъхъӕнджытимӕ ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады разамонджытимӕ дӕр ӕмгуыст кӕндзыстӕм. Абон сывӕллӕтты чиныджы ӕппӕтдунеон бон парти Иугонд Уӕрӕсейы депутаттӕ раарфӕ кодтой нӕ республикӕйы чысыл чиныгкӕсджытӕн. Акци «Лучший подарок книгой» фӕлгӕты хъӕууон библиотекӕтӕн балӕвар кодтой чингуытӕ. Сӕйрагдӕр, сӕхи бон самал кӕнын кӕй нӕу, ахӕмтӕ бабӕрӕг кодтой Октябрьскӕйы чиныгдон дӕр. Акцимӕ цӕттӕгӕнгӕй бафарстой, сӕрмагондӕй цавӕр литературӕ нӕ фаг кӕны чингуыты хӕлӕрттӕн, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уый у фӕсарӕйнаг ӕмӕ уырыссаг классикӕ, аргъӕуттӕ ӕмӕ фантастикӕ. Бирӕтӕм нӕ разынд, зӕгъӕм, сывӕллӕттӕн уарзон Гарри Поттеры тыххӕй романты сери. Партийы уӕнгтӕ сывӕллӕттимӕ аныхас кодтой, радзырдтой сын иу чиныджы цас зонындзинӕдтӕ ссара адӕймаг, уый арӕх цалдӕр азмӕ дӕр кӕй нӕ бамбары, уый тыххӕй. Партия приобрела определенные комплекты книг. Парти балхӕдта сывӕллӕтты чиныгдӕтты ӕхсызгонӕй цы чингуытӕ хъуыди, уыдон. Акцийы архайынц куыд муниципалон ӕмӕ регионалон депутаттӕ, афтӕ бархионтӕ дӕр. Байуӕрстам 500 чиныгӕй фылдӕр. Бацархайдтам, цӕмӕй иу район дӕр ӕнӕрхъуыдыйӕ ма баззайа. Уымӕн ӕмӕ ахсджиаг у сабийы рагацау сцымыдис кӕнын чиныгмӕ. Чиныг йӕхӕдӕг у зонындзинӕдты суадон ӕмӕ Уӕздандзинады галуан, ӕмӕ цы сывӕллон уырдӕм бахиза ӕмӕ дзы арф ӕрбада, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонындзинӕдтӕ райсдзӕни ӕмӕ йӕ миддунемӕ йӕ удварн чи у, уый та фӕхъӕздыг уыдзӕни. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы чиныг дӕр махӕн у зӕрдиаг мӕ тынг пайда. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ классикон литературӕ куыд у, афтӕ мӕнӕ ӕндӕр литературӕ цыфӕнды чиныг дӕр адӕймагӕн у, цӕмӕй размӕ-размӕ цӕуа, уый. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты цӕгатирыстойнаг управленийы сбӕрӕг кодтой «Звезда спасения» фестивалы фыццаг къӕпхӕны уӕлахиздзауты. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль ныридӕгӕн цӕуы фӕндзӕм хатт. Йӕ сӕйраг хӕс – патриотон хъомылад, хистӕртӕн лӕггад ӕмӕ ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнынӕн. Фестивалы темӕ Чернобылы бӕллӕхы фӕстиуджытӕ чи иуварс кодта, уыдон. Аварийӕ рацыд 35 азы. Мадзал бацархайдта фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Жюри сбӕрӕг кодта уӕлахиздзауты ӕртӕ номинацийы нывкӕнынад, музыкалон сфӕлдыстад ӕмӕ актеры дӕсныйад. Хуыздӕртӕн радтой кады гӕххӕттытӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Дети проявили себя с творческой Сфӕлдыстадон ӕгъдауӕй сывӕллӕттӕ сӕхи тынг аивӕй равдыстой. Разамонджытӕ, хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр нӕ рох кӕнынц ацы мадзӕлттӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты дӕр патриотизмыл ахуыр кӕнынц. Чернобылы цаутӕ сахадыдтой граждайнаг хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты системӕйы рӕзтыл. Нывгӕнджыты ӕмӕ ювелирты куыстытӕ, национ костюмтӕ ӕмӕ фӕлындӕнтӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ музыкӕ. Хъалмыхъы бонтӕ Ирыстоны райдыдтой ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг мадзӕлттӕй. Кафты паддзахадон театр Орайты ирон театры сценӕйыл равдыста сӕрмагонд программӕ. Культурӕйы бӕрӕгбон бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Адӕмон эпосы зӕлтимӕ кадджын уавӕры зындгонд кадӕггӕнӕг Владимир Каруев байгом кодта Хъалмыхъы бонтӕ Ирыстоны. Особенно рады гостям, которые приезжают не с пустыми руками, а приезжают с такими замечательными подарками, которые вы привезли сегодня нам. Вы знакомите нас и с изобразительным искусством, и с музыкальным искусством, с танцевальным искусством будете знакомить Осетию. И это прекрасно, что мы узнаем друг друга, что сегодня мы имеем возможность узнать вот так близко очень древнюю, очень богатую культуру героического калмыкского народа. В прошлом году было представлено творчество Фарон куы цыдысты Хъалмыхъы бонтӕ Ирыстоны, уӕд сарӕзтам ӕрыгон сфӕлдыстадон къордты ӕмӕ нывгӕнджыты равдыстытӕ. Ацы аз нӕм фылдӕр фӕндтӕ ис. Нӕ къорды ис 70 адӕймаджы. Ӕрбахуыдтам национ кӕфтыты паддзахадон театр Орайты дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Татьяна Миловановайы зындгонд костюм ӕмӕ пластикӕйы театр. Уӕдӕ нӕ кадӕггӕнӕг Владимир Каруев у зындгонд ӕгас дунейыл. И друг степей калмык. Ахӕм равдыст та байгом Национ музейы. Равӕрдтой дзы хъалмыхъаг нывгӕнджыты куыстытӕ. Уыдонӕй уӕлдай ма ам ис хотыхтӕ ӕмӕ хӕцӕнгӕрзтӕ фенӕн. Сарӕзта сӕ ӕрмдӕсны Александр Дарджиев. Ныр сыл архайы дыууӕ азы бӕрц. Уымӕй размӕ куыста хуыйӕгӕй. Равдысты у Хъалмыхъы ӕфсӕддон-патриотон клубы минӕвар. Хотим сохранить великое... Фӕнды нӕ нӕ истори бахъахъхъӕнын, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной не гъдӕуттӕ. Нӕ фыдӕлтӕ цы дзауматӕй пайда кодтой, уыдон сӕхи къухтӕй куыд аразой. Уӕд афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ, цымӕ фӕстӕмӕ рагзаманмӕ раздӕхт. Нывгӕнджыты ӕмӕ ювелирты куыстытӕ, хъӕдӕй ӕмӕ стӕгӕй конд дзауматӕ иууылдӕр сты лӕмбынӕг арӕзт. Афтӕ национ костюмтӕ ӕмӕ сӕ фӕлындӕнтӕ дӕр. Равдыста сӕ Татьяна Миловановайы костюм ӕмӕ пластикӕйы театр. Хъалмыхъы кафты паддзахадон театр Орайты та ирон театры сценӕйыл равдыста сӕрмагонд программӕ «Золотой фонд калмыцкого танца», зӕгъгӕ. Фӕстаг хатт къорд Ирыстоны уыд дыууын азы размӕ. Мы были в 90-х годах. 1900 нӕуӕдзӕм азты ма куы арӕзтам Хъалмыхъы культурӕйы бонтӕ Ирыстоны, уӕд уыдыстӕм ам. Уый уыд нӕ республикӕйы фыццаг президент Кирсан Илюмжиевы рӕстӕджы. Ныр та ногӕй ӕрцыдыстӕм ӕфсымӕрон республикӕмӕ нӕ культурӕ равдисынмӕ. Тынг хорз ныл сӕмбӕлдысты аивадуарзджытӕ. Уӕдӕ сӕ мах дӕр цӕттӕ стӕм бахъӕлдзӕг кӕнын. Равдисдзыстӕм куыд ногӕвӕрд кӕфтытӕ, афтӕ 40 азӕй фылдӕр сценӕйыл чи ис, ахӕмтӕ дӕр. Равдыст ахӕсдзӕн мӕй. Мадзал аразджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны ӕрмдӕсныты центр Нывгӕнджыты цӕдис ӕмӕ Национ музей. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы аэропорты байгом национ парк Аланимӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон фӕдзӕхст бынаты кусджыты конд къамты равдыст. Ӕвдыст дзы цӕуынц федералон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы бынӕтты алӕмӕты рӕсугъд ӕрдзон нывтӕ. Экспозици хъӕздыг у сырх чиныгмӕ хаст цӕрӕгойтӕ ӕмӕ зайӕгойты нывтӕй. Ис дзы фенын ӕрдзон, историон-культурон цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр аив бынӕтты къамтӕ. Не случайно она открывается в Хуымӕтӕджы аэропорты нӕ сарӕзтам. Ардӕм ӕркӕнынц сӕ фыццаг къахдзӕф нӕ уазджытӕ. Уадз ӕмӕ бакӕсой, феной, нӕ рӕсугъд бынӕттӕй сцымыдис уой. Ис нӕм ӕртӕ экологон балцвӕды, фӕдзӕхст бынӕттӕ. Ӕмӕ нӕ фӕнды туристты уырдӕм ацӕуынмӕ сразӕнгард кӕнын. Равдыст ахӕсдзӕн афӕдзы кӕронмӕ. Дӕсӕм маймӕ уыдзӕн аэропорты. Уый фӕстӕ йӕ аивдзыстӕм ӕфсӕнвӕндаггон вокзалмӕ, дарддӕр автовокзалтӕм. Фӕнды мӕ нӕ диссаджы ӕрдзӕй нӕ уазджыты дисы бафтауын. Хорз уаид уыцы бынӕттӕ куы бабӕрӕг кӕниккой, уый. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штов ТВ. Ӕз та уын зӕгъын, ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.